So we're going to spend an overnight dito sa Panglao, Aluna Beach. Bago mi maabot anhi, nagbiyahe mi og 1 hour padong sa Tagbilaran Dao Terminal. So padong nami karon sa Panglao guys. Bound to Panglao. Oh. On the way to Panglao guys. Let's go. And another 1 hour biyahe padong Panglao. This is the Panglao Airport. God damn! So guys, we are here at the Siargao. So abot kami kaluna guys. Uncle Mark. This is Uncle Mark. Abot nami og Aluna ani tapos nagbaktas na sab mi padong sa resort nga gistayhan nila ante. So guys, gala pala ka pamilya rin. Tapos na namin sa Aluna. So guys, naamay karon sa McDonald's. So mag-lunch may diri. Iwa pa may ka-lunch. So mga sa mi guys. So, see you in makasod na mi itong ang stayhan na niya. Let's go. So guys, abot na day mi ani sa stayhan na namo. Tapos nice dyan guys. Umauni guys oh. So mo to guys ang room nga among stayhan diri. So very convenient guys. So magpahuway sa mi guys kay gikan mig biyahe layo-layo ba to 2 hours may biyahe 2 hours to 2 hours may biyahe tapos mo to kapoy mo nang magpahuway sa mi guys. So see you nya guys, let's go. Man namin pahuway tas karon mga maligo ko kay
mag-dinner daw mi sa fancy restaurant. Fancy. So, ligos ako guys. So guys, tapos na ko og ligo. So waiting pa ko sa kuya guys. Kaya naligo pa siya. Update na lang ako guys if padong na mi sa fancy restaurant. Let's go. Padong nami guys kay kuan tapos ang kuya. So karon padong nami sa fancy restaurant. Let's go, what's your step? Guys, padong nami diri guys, bawa sa mi fancy restaurant nga gi kuan ni ante pero padong nami ilante nga kuan resort. G Park Resort guys. What a nice. Before may mudong sa fancy restaurant, ahos ang ipakita ninyo ang full view sa Aluna Beach. Sun is shining, sky so blue. Feel the ocean, just me and you. Sandy beaches, waves so high. Summer love, let's touch the sky. Dance, dance in the summer heat. Feel the rhythm, move your feet. Sun and sand, so sweet. Summer days can't be beat. Palm trees swaying, breeze so light. Party all day, dance all night. Feel the sunshine, feel the glow. Summer vibes, just let it flow. Dance, dance in the summer heat. Feel the rhythm, move your feet. Sun and sand, so sweet. Summer days can't be beat. Palm trees swaying, breeze so light. Party all day, dance all night. Feel the sunshine, feel the glow. We are here at the fancy restaurant guys. So miss day tawag guys. So this is the most fancy restaurant. Padong na may mga guys ka-order kami sa mong mga pagkaon. I'll make sure it's cooked. Yeah? Very good. Salamat. So guys, tapos na nagkaon so padong mo balik may atong G Park kay para atong mag-standby. Nakabalik nami sa Aluna ani. Tapos padong nami ani sa resort nga gistayhan nila ante.
para adto magstambay. We are here at Alona na guys. We're back guys in this place, peaceful. Nakaabot na may sa among gistayhan karon guys, tapos manamang himasan ako, tapos mga tog na may kay kapoy na may sa among activities karon daghang gidungan. Ayun haping din. Gaya lang naping sa island. Moto. See you ugma guys. Let's go. So good morning guys, kakamataran na mo. So time check, it's 7:25. So karon guys, mudong may lating resort kay mga na sila. Mudong na sila at Maynila. So antam sa mga guys. Let's go. Naana day mi ani sa room nga gistayhan nila ante, tapos gulat na lang mi sa tricycle nga muhatod nila ante sa airport. So guys, mula lang sila ante guys. So amo nang ipanghatod ng mga luggage nila. Ito ko ilang ha? So guys, mo check out na mi guys. So sa may watan do, let's go. Yeah. Wake up late, the sun still shines. Left your keys, that's just fine. Take a breath, no need to fear. Shake it off and smile right here. No stress, oh tears. So guys, abot na dun sa terminal Dao. Tapos padong na mi Kaloon. So maura dahil ko guys. See you sa next vlog na ako. Let's go!